xedmeɣ, ad d-taweḍ iḍelli, ad d-teqḍeḍ s axxam-ik am kečč am yergazen. Atan diɣ tkumaṣiḍ ass amenzu n Remḍan, ad tkumaṣiḍ leɛyaḍ fell-i, eǧǧ-iyi tranquille, ad kem-ihdu Rebbi. Kemm amḍiq-im di tkuzint, ruḥ ad truḥeḍ ɣer tkuzint, eǧǧ-iyi ad ṭṭseɣ, ad kem-ihdu Rebbi. Ad twalaḍ akka, win i d-yennan lḥeqq ad yettwaxneq, yak? Acu kem-yuɣen akka? Acu lḥeqq akka tesɛiḍ? Ruḥ ad truḥeḍ ɣer tkuzint i medden. Atan ihi, aql-i ad ruḥeɣ ɣer tkuzint, ad fkeɣ 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq, ur d-ruḥeḍ ara. Ma ur d-wwiɣ ara bidun n waman ad t-smireɣ ɣef uqerruy-ik, baba ur d-yeǧǧi ara tameṭṭut. Aha, ih. Aẓer baba, ma yeǧǧa-t neɣ ur yeǧǧi ara. Ami tenniḍ a Ḥuta, awal-agi, cordonnier. Teẓriḍ amek i d-yebda wawal-agi? Ad yiwen i la sen-d-iḥekkun akken yiwwas taqsiṭ, ini-asen, iruḥ ad d-yini crocodile. Dɣa ini-asen cordonnier, dɣa ṭṭfen-as-tt din. Yasin, ḥemmleɣ-k axaṭer tesseḍsayeḍ-iyi. Ah, akka, ay yeǧǧa Rebbi d taḍsa. Nekkini ilaq ad k-ɛawneɣ a Ḥusin. Lxalat akk xeddment, ta tessewway lesfenǧ, ta d aɣrum, ta teznuzu di tḥanut. Nekkini ad k-ɛawneɣ. Aba nekkini ad uɣaleɣ d takurdunit. Ḥuta takurdunit, a Ḥusin. Yerni tikkelt tamezwarut ara d-teḍru taki di ddunit. Le monde entier akk. Yerna tura ad nefreq. Kemmini ad teṭṭfeḍ pour femme sina, nekkini pour homme syagi. Fehmeɣ-k a Ḥusin. Nekkini irgazen n lxalat, keččini irgazen kan. Atan tura tkumasi. Premier jour i tkumasiḍ, teẓriḍ, am kamizapi ad truḥeḍ, ha? Nniɣ-d femme kemmini, homme d nekkini. Kemmini ad tsemreḍ i tulawin. Ma d nekkini uma semreɣ. Yerbeḥ, nekk ad tsemmireɣ lxalat, kečč ad tsemmireḍ irgazen. Aha, attan la récitation tḥemmel. Akka? Cu, allen-ik sers-itent, axaṭer Ḥusin, aql-i zzumiɣ fell-ak, aql-i zzumiɣ fell-ak a Ḥusin. Aya tabutikt akka ad tebḍu ɣef sin, akka, voilà. Aha, nexdem ayen kra nsali tibrikin. Ruḥ tura, kemmel tura, akken ad terɣ i usebbaḍ-nni. Ay d-tefkeḍ tamesmart? Ala, fiḥel. Kemmel. Ya Rebbi. Wellah ar ack-it umarci-agi a Mḥend. Kullec sɛan, textir ɣef iman-im. Ah, kullec yella. Yerna waqila rxis. Ẓriɣ ayɣer i d-ruḥeɣ ɣer dagi. Ẓriɣ xeddmen des bons prix. Nruḥ-d kan akka ihi ar dagi. Acu tenniḍ a Lawic ad tt-id-temṛak? Ma yeɛǧeb-ikem ddem. Ah, d udi. Ah, d udi d aleqqaq. Ihi awi-d ihi. Ad nawi tabewwaṭ. Ddem-d, ddem-d. Iha ki Mḥend uccen. Iha. Ah, ziɣ akka a Mḥend. Tewwi-k-id Hniya ɣer umarci. Ad lɛib fell-ak a Mḥend.